Hey, siyamkhalela utata uMusamseleku kule season 8 kaThando Nesithembu ndithi ujikelwe nangumakhumalo bethunani. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. So ke utata uMusamseleku ke ku season 8 episode 16 uzamile yena ngokwakhe mhlawumbi uhlambalaza amakhosikazi akhe phambi kwefemily yakhe yakwaDuma, kodwa yonke loo nto leyo sana yambuyela ngoba kaloku baye baphakama bazithethela bonke. YanguMacele yedwa othulayo. Siyazi ke mos uba uMacele nguye umntu shem obemxhasa esekonini yakhe, ebengumakhumalo kule season uMacele okanye ungumakhumalo kule season uMacele. Nanto yenzekayo ke umakhumalo bethunani uye waphakama emveni koba utata uMusamseleku echazile uba enye inkosikazi yakhe ayikho apha, so uzawucela uba ifemily yakhe iyombona egeyithini. Khanifane nicinge bethunani shem uMakhwela ekuthiwa ulotyoliwe uzayobonwa egeyithini, mhlawumbi njengoba bephanga phakathi bebebhizi bethetha kutyiwa nezitatha zene besitshali ilanga egeyithini. So ke into enzekayo bethunani umakhumalo ngoku uyekile into yoba ngumntu o-understanding. Utata uMusamseleku uthi ke kungenxa yoba waye wathula le nto kawife number 5 and ke ngoku inoba yile nto ke noba usamke engowasemzumbe nomakhumalo ungowapha emzumbe. So and ke ngoku I'm sure kungcono kumangwabo umzekelo uba kwangoko wayeseyi-girlfriend wa-introducewa kuye wamazi, by the time etshata baqhelene waye-involved ngolu hlobo uMacele is involved kule nto kasamke. But ke ngoku umakhumalo kha kube njalo this season mhlawumbi ke naleyo into rubbed her the wrong way. Utata uMusamseleku kuthiwa ucaba uplanile ke nalo bhudvukile becinga uba fanuba mhlawumbi uMayeni noMangwabe bazawuthi bawuva uba wife number 5 uyeza uzawuthulwa, mhlawumbi bazawuphuma mhlawumbi bahambe baye ezindlini zabo, then bona ke bezawukwazi uqhubeka bamngenise ke bambone. But ke ngelishwa labo khange bahambe, so ke into ngeba kubhekwe egeyithini. Abanye bathi utata uMusamseleku shem umdlalile umakhumalo, kungenzeka uba ngumakhumalo mhlawumbi obhatelela catering, ecinga uba fanuba utata uMusamseleku ummamele ngale nto yoba uwife number 5 into yoziswa kwakhe mayingadityaniswa naloo nto laa msebenzi. Because umakhumalo bethe utata uMusamseleku xa mxela ngale nto buzakwazisa nowife number 5 wathi suzidibanisa lwandle, enza into yakho yobulela amadlozi ibe yodwa and then ume ngento kawife number 5 okanye uwife number 5 unohamba aye nakwamacele apho amkelwa khona. Utata uMusamseleku wacela ke umakhumalo uba ibe nguye o-organizayo nento ze-catering, ekubeni koba eyazi uba laa nto yakhe yamxabanisa ke phofu umakhumalo namanye amakhosikazi e-organize into ye-catering kuzawubakho umsebenzi, abanye bakhutshelwe ecaleni, wathethiswa umakhumalo ngaloo nto leyo. Kodwa kwathiwa unayo into yozenza ngathi nguye yedwa unkosikazi phaa kusitsho uMayeni. So kwathiwa ibirongo loo nto leyo, bokufanele uba nabanye babe involved xa kukho into engumsebenzi watata uMusamseleku. Ingxaki xa esenza into abamxhasi, abaye like babe ngathi bangabantu abafuna uncedisa, but ke bongafanelanga uba ephinde ngoku abeke umakhumalo kulaa position. Umakhumalo wade watsho wathi hayibo ufuna undiqhathanisa ngoku. So mhlawumbi umakhumalo ke kuthiwa utata uMusamseleku mhlawumbi ufune umakhumalo uba abe involved kuba efuna uba abhatale, and then ngoku umakhumalo mhlawumbi naye ke wenza yonke into only to find out uba hayi utata uMusamseleku naye ngoku uzawuintrodusa uwife number 5 laa nto ebethe makangayenzi. So hence eye waphakama ke wathetha olwaa hlobo belithethile. So utata uMusamseleku wathi yho hayi umakhumalo undijikele sana, ngoku umakhumalo hamba phambili mna ndiyacothoza ngemva kwakhe. And then ke bethunana abantu bathi yeyi hayi utata uMusamseleku nendlela engaphilanga ngayo and nendlela ekungayo kusisithembu sakhe ingathi ngeyiyeka yonke le nto kawife number 5 le nto kasamke, because heyi iyawuxova umzi wakhe and ke naye ngoku ngulo ungaphilanga. So usancekelele ntoni uba abe ebhizi ngale nto kawife number 5. Kuthiwa kuMakhwela she must have a standard. Mntakaba ufuneka uTerere mxelele uba have a standard girl, because xa unomiswa ngapha kwegeyithi uyoboniswa kwifemeli ungapha kwegeyithi ngelo xesha kuthiwa ulotyoliwe, uncekelele ntoni umncinci noba mncinci. Khanikhe nitsho ke bethunani nanicinga ntoni ngayo yonke le nto ndiyishwaqa apha kule video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.